Maju, asal mundur. Ay, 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 ay. Selamat pagi bobotoh dan peternak rumahan. Ini ayam saya yang di kandang saya keluarkan karena kena penyakit sindrom dingin, yaitu pilek, terus lesu sama mencret dan nafsu makannya berkurang. Kemungkinan karena musim hujan jadi sindrom dingin, penyakit sindrom dingin keluar, jadi saya keluarkan dari kandang biar nggak kena ayam yang saya yang lain. Ay, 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 ay. Ini juga betina kena sindrom dingin, flu, terus isi mencret sama nafsu makan berkurang. Ya saya pisahkan aja dulu dari kandang biar nggak menular ke ayam-ayam saya yang lain, biar kondisinya sehat baru bisa dimasukin ke kandang. Ay, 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 ay. Dengan betina yang tadi, ini juga betinanya kena flu, mencret, sama nafsu makannya berkurang. Pertama di sini saya gunakan jahe, di mana jahe ini bermanfaat sekali untuk menghangatkan tubuh ayam yang di musim hujan seperti sekarang ini. Terus juga ada gula merah atau gula aren. Di sini manfaatnya untuk mengembalikan nafsu makan buat ayam-ayam yang tadi kurang nafsu makan. Cara pembuatannya gampang sekali dengan parut jahe dan potong kecil-kecil gula merahnya. Jadi hasilnya seperti ini. Gula merah yang kecil-kecil itu dibungkus dengan parutan jahe dan siap untuk diberikan kepada ayam. A few moments later. Ini kondisi ayam saya yang sebelumnya saya kasih jahe sama gula merah, dan hasilnya itu sudah mulai ada perubahan sedikit, lesunya udah hilang, terus pileknya flu-nya sudah hilang juga, tapi nafsu makannya masih tetap kurang. Ini kondisi ayam betina saya sekarang, dimana kondisinya sudah mulai sehat, terlihat dari flu-nya udah hilang, mencretnya juga sudah, nafsu makannya sudah sehat. Sama seperti betina yang tadi itu, betina yang satu ini juga sudah mulai sehat, nafsu makannya juga sudah mulai normal. Terus pileknya masih sedikit ada sih, sama mencretnya juga masih belum begitu hilang. Jadi untuk ayam satu ini perlu dikasih lagi jahe sama bawang sama gula merahnya. Untuk menjaga kesehatan ayam saya kasih juga injeksi vitamin B kompleks untuk menjaga kesehatan biar tidak kembali kena penyakit, dan juga saya kasih tetrakol untuk menjaga kesehatan tubuh untuk ayam.